Testing, test, 1, 2, 1, 2. Salo le atato amata. O pa ia mawalulunga o Samoa, e se taimi o na whai atu leo sa makitala. Al nei tu la le atato wo le pa ia o le tua. E amata hai le tato whamomoe. E te au le aba ma le whaaloalo, o te walaua tuai la wafionga le ti akono, le whengainga taulangi al whamunal tu fia, ia, fia meia amata le tato sa ninga ma le anganga whaaloalo. Lea tātou woi lungo le tua e pātai alo nā lofa malo nā ngare. Ina ua mwhai ua. Tātou luina ni manuia ni whamoimoe e o nei aina nei asu. Tātou sis patasi fu al manu malo ke riso li swapu tu maa mele alo mele ngāna pa ia. A whai mātou te whapea ipo o taunu ne nei whamoimoe o na o i mātou sa tāpenaina ma fua o na whaia lava lea ma whailoanga o lo mātou whaamaua lunga i tātou vāna no whai. A o le nei lava ai o le piapi o mātou ioe ma taratonu ia ua taunu le nei whaamaimoe o na o lau whia. Lea ua mātou whapea i puai i mani o mani malo sa o pala le lei tama. Dai loa lopa ma loa wanga le lei. Wa ua mātou ioi ma taratonu o le tangata lawa e tāpena ma fua. Ao lau o pio e whātau noina i le manui. Lea lau ua mātou mata no puai ni nei vai ma lea. Mātou mori mawina loa lopa siri esi. Ina ua whapena o na mātou a whanga potu mai o se ainga tasi. Mātou a inga ma wō mai masani, ma langa ma mau mai papo no nei whamanoi. Pape poi kutono sa monei, e o lupe a sa vau es. A o lea ua pui patasi o na loa lofa ma lo patasi mai. Ia ia oe no mātou matua e whavavau. Ma ia whamanuina pēr e suapo sisi ese o lau ki. Ngā lava lea o mātou i tangata whātau wāo, i tangata e lea ato toi lumo lau silapanga ka ia. Whāsipo lava i mātou ma te pā e le parapara. Wā mata lava o māsias. A o le mātou o nganga whāmia o le lotu salmo. Talo ai mo lau whamāna lomo. Nei ase mo le pāmomoe mo loa na e silapia. Au mātou lava o ni tangata e mātou te saili atu i atu o i teini uma o wāle whātinonga o na mātou whainga taulanga o mātou wau ma wailo langa. Mātou te talo ta mā i alofa tātou malau pio i le nei pāmomoe e manu i ai. Awa e te tulapo ina lau whanau, e whapenau me tātou, i ai patasi ma oe, le amutanga se i pā ia i pā iunga, i au na pā i loa po i leo le malu siri ese o lau pio, e ala i se di inga ma se pā kutai au se pā manue si ai ma pā leo e lau whanau. Au nei lava vai mo le asu te mā, ne nāre mātou te talo. E lofa mo māputaina i mātou mani ai ni whamomoe. Papenau ni tāpena ai se nganga. E mātou nganga pia whai patasi. Se au aina,
a se kalesia ua whapaia ma whamamia iai lau i. O lele mātou titalo, e ala i noula masuapa Yesu, ma wia pa iai tinao le kalesia, si ai mātou o lo supa iatu ia te oe. Kalesia pa iai Yesu tamo me mea, ta si ai mātou o lo supa iatu ia te oe. I le suapo te mā, ma le alu, ma le angana pa ia. Amen. Leuma, ma e a mea matau sa, e ona malele ao sina o le tala le lei ni tai o pou. O ave le whapolo ma le whamua i le tua. O alona alofa malona le lei o whata nua i le whamua i le tai ao. Ia i leo le mātu manatu, ia i whamanianga le tua i la ua whionga le ti akono, ma le pale tua. Ia whapea fwoi a whionga i le pule o le matanga alwenga i la ua whionga pantolo, ia e mese i ale au whailoto, pātele ma pātele. Tulona tapo Samoa, tulonga ainga maulato tama, o tama ma ainga, tulona tumua ma pule, tulonga i tu au mala taua, longa ainga i le tai ma le waa o whanoti. Longa le whale tolu ma to'o le whale ula. Longa le tāpua inga ulona Samoa o poti. Aia vielo leo e whai mawhonga tāku moli o le whionga le pule o le matanga luenga. Whionga ia pātele pātolo. Le whionga ia sefo tovini. Le whionga ia sefo vili. Le whionga ia patele Mikaele tui mawawe. Le whionga ia Mikaele tovini. Ele ngata lea o le whionga le te akono ma le whatu o le whengai ngata urangi a le whamuna le tukifia. Ai whapea le pai o le mea ngale sia e. Veilo leo mātou te whawheno e atuai. I le pai e maua lunga o Samoa poto le neitu lao le tai ao ma le aso. Iai leo le langona ma le mātou tala. Pe mātou te tautala i pa ia ma mamalu o Samoa. E le eise poto o se vame na te toe avesea. Pa ia ma mamalu o Samoa. Pa pele o le mātou tala, ia awhifia mai a matala mai ao mali mai. O maua le whamoe moe le kalisia le amtanga o le nei whamoe moe. Ona o loto whafia mai matala mai ao. Ia leo le mātou lunga, ia o la tātou aleanga whatasi tusa o le mei aso. Pele o le mātou tala, ia o le atataatu nai pese lea, o na amata i leo le tātou porokalame. O le amataina o le tātou porokalame, ia o te wala o tuai i la uwhionga pātele, pātolo matialasi, o le pule o le matanga nuenga, a le pea matua mua, e te talaina le tātou whaamoemoe, ia umana i pese i e so o tuai. Ia o na so o mea i lea, ma le sasaanga malisi, a whionga i Pilipitelo malisi e sausanoa i le whionga ia se te whano o le pule o malisi i laulangi ia ma whionga ia i Pilipitelo. Ia o na whasolo tuele o le tātou porokalame ia mai asipa i e lua ma le ngana whalalu. Ale atatatu tātou pese i e lua ia o na so o lole o le talaina o le tātou whaamoemoe. Right. I'm not
Kalau faktai de fai ia o te valawa tu malanga falolo I la ofio mal pulo ntanga luenga ia te valawa tu la ftelainga tu fono ia mali maya ia po la ofio mo foi le fineli io maya ia o te manatu o lea po ai ona palanga ni aso pa te ia tu le pongolaso noa te tonu foi o pa ia mamaro ni aso ia lea o mana te la ia e pongolaso le to yo ia sa matu pa mtalanga au le ainga ne o patere lea o ake mai le atawa me no fa swap ia mai ake mata mo lau tia manu ia male ai o patene mai ai matu se ia pa ia sauki mai poi sifo se ia pa ia sa leo matu o mai se ia matu o ia yuri au alu paiwa le pionga ia patene sa war pa mboe le kanisi ni asu ia le pa uni sa matu pa mtalanga o le atala le sa ina a pionga ia patene ile se kuru ake kala ya, yo vaya a meter mai out.
lau whaftai lau kio mapatele e pule o ta tunitanga wenga ya me se fo le ma o lunga ai ngalua tai lau to lo fo lau to langa tamata ya ola so o to ai male oia te yo mangai wa kele hey ka ko ka le sia pe le se fai kupe ai fa ka me ia fa mole ya malo fa aftai so alo fa aftai te bunu ai le tual ya mala o tmanga fa lalo le o fio ma se fano le pule le o malisi le lalolangi ya me se o uso a pelepitelo ya o la auto sa ngala tau so ula ya fio me ya tara mai au o la sa na fa sa monne aftai ya wasa ale fe wa ya se fando le pulo o malisi la langi o ngalo na ta watu le la to mama le tupe sa amata la to sa anga amata la to siva ile se fulu lima afe na amata ile la to siva fa tai le fuai ai le fa la wutuna ya le se fa nga de la soai lewo ko si sila mai ya kal farsa ile tule male tule ya matanga mai ile balu tau sanga wotona ta mata ile na wenga ya auto sila ya ile matanga sa molmol ole foi live le tato pa molmol nei tula le fiapi o la ya lu tunu e fafo a e finalo e pasa la lau yo ainga mai fafo ya ole code number le ke kuai ko lau telefoni fa molmoli ole LTNONLINE ya pole rope ya ale mawa yang aku yoso mele musu mai ya on tole batule ya te oi ole tato sa saranga le a umal pesele ko mala kiki ka ko vai a umal pesele la ta o nga sa uni mai le ole fio mai ya a ting wa lu tu tangata petsi ya ono le mai le la to asi mai ona fola tu le ole am tangal la tu sa sa fa sa mo fa ta
You got your mind. Alofa stai, salo ele isu ki sa, ayo ko le velo lato. Awa to ile lau, o me alofa mai a St. Joseph School, St. Joseph College, mo Fada Sefo, ma Fada Mika Fast. E afeta la le me alofa e St. Joseph College, mo Fada Sefo, ma Fada Mika Fast. E afeta la. Fai lo mai fiel pati fatai. Ao sauni mai le ainga lea, le matawhale lea sauni mai tua, ma le fionga ya muti meni, ma a seiuri asai, so mai e tua, ma a su tangi, a su whamamole, ia sauni mai e tua, ma a yeng la ulu tong, ma tiuli. Whamamole sauni mai vaenga nga leu whaisinga, Polok tato proklame ona oleh sauni mai ta po ngalia ai fa mole ai ngai o ta watu ya sauni mai tato tua ka mai ale sa ngale sauni mai malangang fa lolo atai
Alo tai ya te tono la o sauni mai ia le mtafale ale fionga ia le atu vao a muanutu tangata Joseph ma aumua ma lasi Betsy a Jean ma le whanau o le lato sasaanga te tala i tōs furuafe te tala i lato sasaanga whaftai ia, ia mai Ia o matafale nei o leo lafo le lato ta limas a lima afetala ia ai le o avanoa mai le e fai o lato sanga o Adam o John ma leo Dr. John ma a leo ma le fatua o Anthony Leon Adam o Adam Lena and family o lato ia wa umona mai lato ta lima afe ia ai le o pa au mai sa ne fiaku whakatai. Ia, pali mali fiti e pati tātou kalesia. Ia, o temi nei, o atu le tātou whasolonga, i lau whionga muti meni, ia, mas, asai.
lofa ftai ya ma sa lea le fiona ya muti asai ma ainga ma le sunga fa pe ainga ma pertua na tatala la tu sa ini 5 peta la ftai ya malawatu ile tina matua ya tangi afiuma le fanau ya afio mai o lo tu sa fa sa monei e tatala lewa tatala ile 5 peta la ya mai Aire lofa ini mutafale atani ma nayonalo ya foto a saus kele mai papo au mai ngapo ya ona so mai ma mala unu tom ayen fa mole amai alia ya ona so mai lole le fiona ya patele sefo bili amai alia fiona ya patele sefo bili ona so mai le fiona ya patele mikaeli timba si ainga lea ai wam fao mai la to fa fetala le wele la la to fa fetala fa tai ya pa tai batu la noi le pionga ya le pionga ya patele se popili ya lo tem nei fa tai ya wa ia la ofia de piafo sa mono o lesi kala la vea au pua ya ko le ngano fa walo ma lo fa kai le fio ko ma ku kala renga pe o ska raba ma se pa yo le kala sia o la ega ni ngano le fio ma ya pa ki le se fo vi ya ela sa we fa la ko sa ala ya mala waku kama fa ngau re ega lo fa o ki sila ma ya ku mamau i alofa mai tausara ka ko i mele so asala ai au manga ko i pia keima pasal mo kele sa fai e ka kala ma ko i va ngia se le fatu samba kele e ka kala ni mafi
Masilanga kaua ma te pala mo piniki o le te pala mo le ma te pala mo ma ka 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 no i folo ma wi ala wa pa mo le so hasta le vea ya mo na kai no ko ma pasene te fovili ya mal pa ma lumo la ainga ya mese la telenga la vea fa te tele lava ai ni foa a to ia le lau pa bubonga o sasa nga mo nguta ngata teo ma peti ya tin o fai me alofa mai ai tuitea penitito male ainga tuitea penitito male ainga lima se lauta rafa tai al mali fi al pat le foa to ia le lau le me alofa mai i le afionga fatua ya kalameli lui mo le afionga ya sefo le afionga patele sefo e lua se lauta la fatai ya tato ya olela tato o mai fasolonga i le afionga ya patele Mikaele ti mavave molo to si le fia o patele Mikaele ti mavave o levo malue i le pea i tai i toe valawina ia e o atu e Australia i tulanga o onga i lewo to ia fio mai a e awala o sasa anga fasamoa ia wala lau sasa anga fasamoa fio mai lo fio mai foi tau saunonga fio mai foi tau saunonga e almesa e fio ai Paule mea pa ngako fai ai lafo se kupe ma patele ia a la ulima afele la a makai ka kosiva al mako ai a uma ko a mai sa o ale o kupe ke alu ma o le aba kuan sa ya alu ka mai a patele ia mako ai nga uma ngama ka ma ia ma o kenye uma le ai ko mo le ako kali ne ia o mai ka ko kupe manuia des
Nau whaatai nau whio katele i ngā mame a mese whaia mawaru o le ainga whaatai o tō rofa tai o tō whua. Ia o te roe i esi tāra sanga si ainga le malanga mai sa vai. I tō e fia o e tuli le wha o le wha. O le nei sa sanga wha sa moa e tawala mai i suli o mani e toa mai no pō mai i saba pali e tawala i alo ma whanau a ano ma manu le lia. O le a pio atu i a pali fono mua Margarita i a maso alo i a whapea hoi nā mula ulu Manuele. La tō umai e tawala ma ere wha mamoe lea. La te tala lau tō siwa i le awhe tā la whaatai. Moli le nganga le whaatai i suli o mali toa vai nupo ia ono lo tō lofa ia pali i kono mua Margarita i so alo ia whapea foi le ia la tō ainga whaatai. Oa! Le au moto le pao si fia whaatai le le waenga le ngose apa no o tō sa unu tuli le pao le unu le waalele le au na matou te so atu a wai papa moi le wa nginga le salai no tiwa ko pa popo pe ma le sili mo se lauga ya wa lava ko ko le ya plak Ia to e mai se patitele ana o sule o vai no po la lofa e nei e karesia vai whaatai le malu vitale ma le ainga mai le whanga mo ma mea te filo ma le ainga i alafua o la tō whai ai le lua se lautala whaatai. Ia la bala watu malanga whalalo e le maftanga mai New Zealand o le loto o le valu, afa o le valu ia o loto teimi nei a mai alea ona so mai le mal maftanga ale kale si al fitu mai New Zealand foi o loto teimi nei e molo to tasanga pa Samoa dai ese si que sanoso so mai maftanga le mai New Zealand fa mole yo la so ho nei wa e to bla mia po te le u e wa ma ia mo tu fa u si fia wala ga yo mai no mau e ka au mai e te roso e le ka wa to fa me moi ya ele to e ko ia ko fa la dia mia so e a tio la fo na ven ko ia le tua
pa isiri dia mo tato via pori lang kai lang ni tato mangalo tato bense ka hoy al magdano na yare ko por malu ya amate luas de marbalu tan hoy amate mayai al pokene yo mukafali ya ma ko bom no man kai ngi ayo nga dela ayo nga dela ko ko ma ko ke ma lo ko sa moai no lo ko ko ya alo lo mai o si ma sa mo ke o trainga ka pai ko lo flo ma ke fomo ya tio mai sa ya mai se ka ko ma tanga ko pai ko mai nias sana ya kau na pinga mai tio mai lo la ka ko wal ni ma afe ko pe ama kai ka ko fa mai oh basta ay Dios no gana para mira Kalau baptai yang cuma di kono malah lau ya mesele maftanga oleh afur malu di sila baptai fama popo kalau tu di sila mai tato ngabema malah waktu malah apa ngolo lebih macam di kono ya mal maftanga mai di sila itu ale misa palani boleh kasih palani ya kalau tu temi nei akemai ini sih hai baptai saya melihat teman-teman tentang agama agama yang pentingnya ya lewat terpilih dan yang harus atau macam la tentang macam si besar oleh Tuhan dia melihat agama dan
tai le martanga mai sila ale fitu tai le papapopo tai le sasa tai le foai o la so ai ma le sasanga le mtafale o asisinga masiwong ayeng amai ana so mai le ana tulolo amai ana tulolo so mai le moe a mata fai ia saulini mai totolu na le la ratu tatu si Samoa fa tai si singa masiwong o lea na tala la tu tasanga li mafe a tu salo le o mai li mafe tala o lea tu mai ya pa mai ki pat ana tu lolo o isi mai lo awa le ai ana tu lolo la usau ya la usasa pa Samoa ne fi mai tala mai au toya aftai sau no aftai wai aftai ana ya emisi foi mamadu lo tu ainga aftai tai wai ole sa sanga le ana ma le la tu ainga na mata no tala lima afeta la aftai tai wai so ai ma ai tama Dios family e le aise se la tu sa sanga pa Samoa alewa tau no mai la tu lima afeta ia o moe malainga amata fai da lo tu sasang pasamol nei amaya ona so mai leo Barbara McFarlane ia Barbara McFarlane so mai ai ma anseto malea la ia kenting so mai mal Louis Denton pa mole o vai ia so mai da uma ia moe amata fai malanga faror fa I moe amata fai ya sis ya fastai ya ola la kaku pese ya si sau ni ka po si ba ngaya Usang de
walau fakta lagi mungkin macam mentala don minum walaupun tak kulima masolana patala don sama mafau jadi lomai lomdang tentang yang berdosa dosa bermain yang maaf bercanda doang oh maaf ya gue sederhana rusak walau fakta kami kemudian macam bercanda doang ini bahwa tak kulima makulana batalan otak maaf jadi normal no Salo leo I a moe amata fai au leo au mai la tu fa fe tala fa tai ko ai fa tai le loka ele o I fo I a fa ma pepsi a enedeo a leo au mai la tu I fa fe tala fa tai ele o I fo la au ai no me falen papra ma mati a leo fa au mai la tu lima fe tala fa tai ele o I foi le ia Luis a Kentang a le o le sorry this ya o le o atu tato Barcelona I ya anseto le ia Kenting ya malfanau lo fionga a le tuala ya o temi nei fastai mata kwa kuiama ale tuala mala aina ni valu wape sala ai kwa como te bailo de cena hoy tan loca esa toa donde esa palma voy venga
Jeffrey Clark pitai ele o afio mai la Jeffrey nei ale wa umo na mai la tu lima feta la fatai Jeffrey fatai a so mai ma le sunga ya Sawila Yohana Elisala ia kalau tu sasang pasang boleh la luat a mai ale ona so mai le feo lita etuale so mai feo lita etuale pa boleh po isesio Sawila ma Yohana yang kalau le sesi o ia sesi o feo ma lita ya lela so feo ma lita etuale pa mole a mai alea ona so mai le fa so o petelo ma fau fa so petelo ma fau fa so mai ma Elena Faloai so mai ai pe au ma fau ma petelo fa so tai ia lewa toi whapopo mai le siru ape wa wha ape tā la i mea amata ele tau le tupe amata le siva wha tai whai ia wha mole po i whau ma petero le esesi Elena Paloai le esesi ia o petero ma fau o le wo mai le na afeta la fa ele la sipa pa tai foi Elena ele yo mai ni so tato ta fale le tato o tiai o fai o malu Lucia fata ia sa di mai lo sa sang fa sa molea a mai ono so mai lo futan beti matene a mai ono so mai le o fonoti Pearl Jennifer Fruen ia saununi mai ona saununi mai le tua o ruta fua o le fasolonga na ta sa ang fasamboa fa mole
tu sasanga fa Samoa de lima ape tala pa tai foa tai le lopa le la so mai ai ma futanu eti ma Kenneth ia o lo sasanga fa Samoa nei la rot ia o le wo mai le lima afe fo tan beti Kenneth makene ia malofa tai foa tai le lo o le ata to mai ia le tamai tai matua o ruta fua ia lau sa sama pa Samoa nei la rot a mai alea ona so mai le o politi ma Jennifer a friend ia mata o to siva le tai lima afe tala mata siva ruta i le lima afe tala pa pe fo ia our friend from Thailand. Tai ruta le sa ba ngi ya o si mai ya fa tai o le wa ye la lima afe tala fa tai lava aten opre ya o le tai mine o te mala watu na fa lola ya ile te lenga ya Fiono Paulo au ba ma Julia ya o la ulua sa sanga fa Samoa nei molo to si le fia o le matafale le o fai langi la polauna alo fa penao na usiosi pe o la alo ia le lato matafale a mata le sasanga fa Samoa i le fitu afe ta la fa tai ya fa malu watu ya lo Fiono ma Julia ono le mistai por media ese fulu wafe amatai le la tasa no fa Samoa e fulu wafe fa tai foi fa tai de lofa
Kalau fastai. Kalau fastai ile telenga ya Fuyono Paulo ya male tina ya Yulia wa failangi wa kolau. Ole la so pula tuai ole mana o male fanau so so o ko tua. Ole ko ina male no tua. La nga ye la to ba nga yo sabat. Ia ole to bala o to bala nga fa lalo. Telenga so alo kuresa mapali funa mo makrita. Ya lo tasa nga fasa ole o lo. Lela tala sasa ngapa Samoa ini sepuluh wape tala. Dai lo telenga so alo tu yang Bali ya mesti pun pai ai alol toai pa dai sasa. Itu mai a mai ngalea yang no tu ngalea lo tu mau wa umo no tu afoina. Ya ola so mai malsiva luta fua lewa sa uni mai. Luta ya usahawi maduta ya partai kawia macam sana luta ini masih salah Sampai dengan ini, hai mai lai.
Ya, awal leo mata fala mato ikale si 5. Nali Amerika fa ya oma ya no kuma man meuli fa tai. Ya ole awa tu le fa solonga ila friend for tea ma Jennifer friend ya ola to sanga fa sa molea amata la to sanga se fu wa fe tala fa tai fa. Sei malolo la tita fai leo sa di mali tau pou lo to ma au le nei sa tala lo ia ta to fa mo boy le fionga tama pule o mtanga duenga fionga ya patele patolo makilasi e se fulu ono afe ono se la futulima se fulu ono se la futulima fa tai lo o malisi le fionga ya Stefano ya ma patele malisi uma la to fo ia se fulu ono afe balu fitu tala e fulu ono afe balu fitu tala batai a tim mo anu tata ma peti a tim o fo ia le tol fulu afe balu se lau maleono tala tol fulu afe balu se lau maleono tala ana tulolo lima afe tol se lau se fulu tala lima afe tol se lau se fulu tala a mutimuti meni a tim ma sai ono afe lua se lau fitu tala ono afe lua se lau fitu tala tangi asu malfanau ono afe lua lua tala ono afe lua tala para sefo bili malpaia ila inga ono afe lua se lau ono tasi lua se fuseni ono tasi lua se fuseni para Mikaele tu mavave po ia le lima afe iwa se lau iwa suma le ono fiti sulu tala lima afe iwa se lau iwa ono fiti sulu tala suli o mali toba i mupo tawala le whawhiwhianga mo manulelia ma ano o alo manulelia ma ano i le pea po ina le tasi afe lima se lau pasu lono tala whaktai maftanga le malu mai Newsila po ina le lima afe ono se lau whalua ono stutene lima afe ono se lau whalua ono stutene maftanga al fitu mai Newsila ono afe ono se lau tolsu malua tala ono afe ono se lau tolu lua tala ana tu lolo mule umosau aftai tai lava wow sauni zato ya aftai ya fiamaya lau fiama fonti
Whaftai whai. Tō ia le lau I le awhionga le tamatai whaipule whai malo ki Kastawas ia fo ia le awheta la awala mai a Ray Maminime ma Luisa Gerridge awheta la whaftai e whapena fo ia pai le aso pae mo me nime lava ma Ray e awheta la whaftai whai pati malisa ato e Galicia. Ia, to ia foi le laulau le mea lofa solo tui solo ma ainga mai New Zealand, mo le wha moe le lato fiafi, lato fua ia le afe ka la wha tai fua, tai le lofa. Kau mai ai tua lato wha solo ngau tato sa wha Samoa, a ngā sio ma o le via coordinate, a mai alea o so mai le tua Hackathon Tessa, Maria, a mai ana o so melos o te Pina Josephine Mahant, ia ma so mai mo for my hunt. Pasolonga na taso sa Samoa le asto atua mormore. Ia, so ia. Sio mo le pia, lo to te minei ka o to ready. Au sauni ia to te minei. Ya, no ya. Ya, no. Sala de casa apa Samoa. Ia, asio ni master sala pasai. Whaftai sasa, ia, Sylvester Mary Hackathon, ia lau tau Samoa nei whamamole whaftai. To so mai tua ma se Fina Hunt, muli mai tua mai Hunt, to so mai tua ma Tio ma Naomi Hunt, whamamole whaftai. Tala alo, te
whapikianga leon petaka. Ono a petaka, na lai whapikianga Salvation Missionary. Ya so mai ma e fina an tala lau tu sa sa ngai fa pe tala mai han tala lam sa sa pasang mo ni luar ke tala pakai so mai macho Naomi Hunt tala lua sasanga ya lima ape tala o lo pastai ai tau Naomi Hunt ai le whanwalo ai o le inga ia o leo tatu o matai tusi o le ka ai whafonga atu o le amata le lo last name le ka ia o le ala lotu le ka
kaisa tui vai ave Ioane ma ime ia ua sasa upo. O Harry Mapeka Kao, ele yo maifo. Dai. Bridges Mororeta Kao, ole wo mai le na lima apeta la ai leise la sasanga pa Samoa pa tai. Paulo Matala le afa, a mai ale on so mai le o se nia le ala, mai la lio le ala fa mole. So mai tua, mai tai matua ya ofa le lua mai ainga, on so mai le o le misio le mamea Teofilo ma penina ya tatu maanga le la so atu. Le afa Paulo Matala o isesi ya afta ya la lot. Sala Fatiana ono afeta la sala Fatiana ale apa oi lima afeta la sala Fatiana ale apa Paulo Matala logo mai au se vai na le to tu watu lai titi ai tua ala to sa sana fa Samoa ia le la so mai ma ofa le lua ma le malo le ainga ia la to sa sana fa Samoa nei ale ready for ia fa mai tu tua na nge fit ia ofa wa ready ia tau ia ia malor sasa ia fapiame faia matatu toma vai koma ia amai ale misio le
mea ma Teofilo Penina ia ona so mai lea o le fionga ia whamu sami ia po le fionga te sa ona lai iei le whala velawe mahanga iei pe ama e whamomoe ia o le eba la otuai ma mea Teofilo Penina le msio ia o losa sanga pasa mole whaftai Boy, di market salah, di market salah. Malo kai lo fiong ma mea ia mal fatu ya Penina kai foi ia pala watu melanga fa lolo fiong al tesala o fiong fangu ia lo temi nei sa sai dei sila miole a mai mo ma ta tu Garcia e foi por io sa mo pot ia fiong mea le whamomoeo kua mantensa ele se pulu ape tala se pulu ape tala kai Pastai kau pastai di lokal. Ya, kalau pastai, ai le lofa tai le foai. Ya la tak sebab kasih dia se kau pupuk mai le pizza. Yang kau fasol le kasih al pesi. Salam semua, ayo kita